naimbag nga aldaw kada kayo kakabsat. So ato iti imukbang tayo tata paksyo nga baratiktik striped fish nga kunada. So maantayon kakabsat. Ato di sabaw nakakapsat. Shoutout kay BJ. Thank you ti inted mo nga sida.
Dalpas tayo na nga ng kakabsat. No nayatan nyo ating nga video, anyo nga replipatan nga i-share kin i-follow ating nga page. Peace and love.